Ningshinaire Miss Shukmi, kala Sunday School wui naoshinaobing, Themya, Thunmi, Soror, Thuimting, Honyo, Soshan, kala ithumwui khangatei ngatei ina ming mahāngshok sārala part mathālāk eina khuimikahai. Nathumli ina kachihānli langmeikharda nathumna sāmikahai chiwui vang ningshinai, kala Varivarāwui ming tekmateilākranu kajiwui shong einala hāngngainai. Ningshinai, Varivarāli mataimeikapta ithum masot chigatsa kaji ithumli hiyākha khamathā atam ngarānmida khalei theilaga ithum atam hi ringkaphā atam sālāksa kala makun khalei atam sārākranu kajila iwui shong eina hāngngainai. Chila langmeikharda church na hithāda chikamida khalei, kala rāzangkahai nathumwui, iwui achon ngarā, amei ngarā, kala iwui ngasotnaobing, avā avā ngarā, saikora Varivarāwui sokhami sārākranu kajila iwui shong eina hāngngainai. Hunkha seihā sāsa. Reikhamataiya kazing leikasā Āva Varivarā, nawui tui hi ithum saikorawui nganākhuikida leida khalei wuklung saikorali vāzangmilu Proho, kala nana tamchitheimilu. Ina matuishokki kajinai Proho, kha ot sāmiki kaji nanai Varivarā, nana ithumli sokhami ngaraichān tāshungmilu da khikha pangshap makhalei vang Jishu Khristawui ming singda seihā kasānai. Amen. Ina nathumli aja akha ngahānsi kajiva nathum khi ngahānkāra do, nathumwui wuklungli ngahānkāra. Aja ithumwui Tangkhulli pai, ithumwui thot hili mataimeikap kajiya makun chi, kala ithum hi Tangkhul hi future hi mathāsangsa jiakha nathumna khi sāphalungra do, nathumna khi sāngi do kaji hi ina nathumli wuklungli machukngasakngai. Ithumna table li hailaga mashaikapai, kala ithumna masingzikapai, kala bomb eina rāthārala makaikapai, kala mina marithuikapai, mina masāthatkapai, kala meina machuitakapai, tarana maphongthuikapai makun chi khikhala jiakha Varivarāli khangachee, Varivarāli kathei, kala shitkasang kachihān hinai. Hina hakmeikap kaji makunnai. Ithumli khikhana masākhairarmanai hikathā hi khalei chiwui vang. Ithumwui dharmarin hi chethaikha ithumwui yaruirin kala ruichumnaorin hi chethaowa. Hi ithum mamalaisa. Arui ithumli lairik mathā, Bible text mathālāk eina pāshokmikahai chiwui vang ningshinaire. Bible text hi kathāokhala jiakha Davidna kakapinai. Da Davidna kakapinai kaji hi ithumli hānga, ithumna Bible commentaries li pāyangakha. Hi khiwui vang eina khala jiakha David hi Varivarāli theihao, kala Varivarāli ngakaohao, a hi seihā kasā mirinli ringhao, chieina Varivarāna somingai somi, ana rai kazat chitharanla, ana ot khikha kasāsārala, reikasang, mathākasang, kala improvement sākasang hi kachungkha leihao, chieina Saul hina ali yanglaga, Saul hi yuishihaowa. Chieina ara Saul hi yuishihaida, Saul hina David hili sāthatkhavai phāphokhaowa jina. Chieina hi saklāk kahai ot ngarut akhanei jina. Chieina phāzat mamān, phāzat mamānda David hi lungguikhurlila vāyangthum, kala khongnainaowuilila vāyangthum, kala awui relative binglila vāyangthumlaga zatda khaleina wo. Sorry. Chieina hithāda zat mamānda leilaga, David hi kathāokhala jiakha Varivarāli ana ngakaowa. Chieina Varivarāna khamong shomi. Atam akhali kathākhala jiakha David hi Vare shimli vāyamkasangna, Varivarāwui shimli vāyamkasangna. Chieina Varivarāwui shimli vāyamkasang atam hili Ahimelech kaji mayarnaopa hina sharva sāsai da hānga. Chieina Ahimelech hina ali khamuila mi, kala raikhai chila mi, chieina David hi khuiphunglaga thuihao. Chieina Saul hina phākatā eina Ahimelech hina, Saul hina phākatā eina mibing china, yo, Ahimelechna hithāda ngachonmilaga David hi thuihaira ko kaji shā chieina Saul hina thaklāk eina Ahimelechli vāhokhuilu. Ahimelech hili sharvapa hili hokhuilaga, na khiwui vang eina ngachonmikhala Davidli? Ina sāthatra da phākazat hili nana hithāda ngachonmipaira, na chi thiphungra da awui shantribing chili sāthathaolu da kahāng eina awui shantribing hi pāng maparengthui da hānga. Chieina ana, Saul hina khangatei Doegwui mibing chili hokhuilaga, khongnainaobing chili hokhuilaga sāthathaolu chieina Ahimelech kala mi 85 zanglaga chithang chi sāthathaowa da hānga. Da hi saklāk eina, ngacheelāk eina leida khalei atamna Davidwui vang, hithāda yongshang yongda sāzatlaga khalei atamna. Kha chithāsai chilala ana khangakao chitharan, Varivarāna ngachonmi chi theihaokida, ana Varivarāli phāya china, he seek the Lord. Chieina ali kankakhui samphanga china. Khararchan chi honkhameina ithumna Israelwui mibinglila yangakha samphanga. Kachot kachāng kachungkha ngaphanga, athum hi Israelnaobing hi, athumwui Egypt ngaleili pamda leilaga Pharaohna kathāda sākharang, kathāda rekharek hao, kathāda yangkateo hao, kathāda chipat hao, kathāda athumli shao, kathāda athumli rekharek kaji hi ithumna pākakhui samphanga. Da hi ithumna nganālui, nganālui chi. Kha ithumna thukmeida yangakha, Situation hi saklāk kahai akha ngasai. Athumna ringkhanga chi khipāli ringa khala jiakha Varivarāli ringai chi. Mosesna Varivarāli ringai china chi. Chieina Varivarāli kaphāwui vang eina Varivarāna kanmihaowa. Athumli Egypt wui eina khuishokmihaowa. Kala khuishokmilaga athumli lamhāngli thānkazat chitharanla lamhāngli muiya china athumli khayi sāmi, kasā chinala masāngasak. Kala lamhāngli zatla chotlāk eina zatlaga rikachang atam chitharanla tara mi. Kala chimang maningla kashakzāla mi. Kala chimang maningla athumwui phayop hila makakmana da hānglei chi maning. Ithumna Bible li hiyākha testimony khamathā samphang china. Khiwuivang eina khala jiakha akhamangna. Athumna Varivarāli kaphāwui vang einana. Aja ithumna, ithumwui mirin hilila chi kachungkha samphanga. Ithumwui mirinli kachot kachāng kala unchimui kala ithumwui sip kasā kapai maningnei maning. Ithumwui ram hili pamzatlaga, Bangalore li pamzatlaga, ithumwui kachot kachāng kapai maningla samphanglei. Kha chithā sālala, chikathā china ithumli ning masuitāngasakhaimana maning. Khiwuivang eina khala jiakha Varivarā hi lei kaji ithum thei. Ithumli hakkhameiya Varivarā, ithumli hakkhamei, ithumna ningli machukda khaleili henmeikharda mi akhana ithumli control sāmira kho kaji hi ithumwui shitkasang kachānli khaleiwui vang. Ithumli mina yangkateo sāi chirala, chipat sāi chirala, kala ithumna sip kasā samphang sāi chirala, ithumna ning masuitāhaimana. Chili kathāda storm hi, kala siphan zingrot hi kachungkha leida khaleina, kala muiya hila ngakhuimida eina leida khaleina, kha chithā sāi chirala muiya hi kānhailaga, chiwui ayar chili shokakha zimik khi lei kho kaji chi ithumwui ningli lei. Kala ithumwui traffic hi kachungkha tight sālāk eina leida khaleina. Kha chithā sāi chirala traffic hi kānhailaga light chi green light kharā atam chitharan ithum shongfa hi zatluilu kho kaji hi ithumna machuka, ithumna chik kachihān lei. Chiwui vang ithumna ning masuitālākmana. Thāda hina ithumwui mirin hili Varivarāli kaphā, kala Varivarāli khangakao chiwui vang ithumna sip kasā, kachot kachāng kayākha samphang sāi chirala ithumli chom chiwui eina khuishokmi, kachot kachāng chiwui eina khuishokmi kaji hi ithumli Davidna hāngda khaleina. Arui ithumwui Bible text chi chiwui ara eina hāngda khaleina. David hina kaphā chitharan Varivarāna ngahānkāmi, kala Varivarāna ngahānkāmida ali ot khamathāthā kachungkha miya, maikhayā miya, kala sokhami miya, ana ot kasā saikora chi mangā khavā samphanga kaji hi ithumna pākhui samphanga. Aja ithumna pātā mamānakha, text hili pātā mamānakha, ana khi hāngkhala jiakha, na rālu kajina, na rālaga na khalattana rātheikhuilu, nana rāmazapyanglu kajina, Varivarā hi kayākha phākharang kaji hi iva samphanghaira. Ina achālakha Goliathli iwui shairong hi eina kapkathat chi, chiwui eina ina theikahaina Varivarā hi ili ngayurmiya, kala Varivarāna ili khāngsingmiya kaji ina samphangkahaina kajina. Kala ana awui Varivarāwui ringkaphā chi iwui wuklungli zangda i ringphānaiya kajina. Varivarāwui kaphā, Varivarāna ili mida khalei saikora hi theilaga i ringphānaida ina Varivarāli masotmingaishona da hāngda khalei da ithumwui text hili. Chieina ana hāngluishitta, nathum rālaga na khalatta rāmazapyanglu. Athei chi ithumna, ina athei chi shimmeida kahāngna. Kha nathumna shaikhuiki kajina, nathumna shaikhuikahaiwui thili nathumna kashim chi, khangayam chi, kala katum kasā chi nathumna theinaoki kajina maningla. Thāda chi nathum khalattana mashaiyangakha ina kathāda nathumli hāngchitheirarkhala full eina. Thāda Davidna hikathāwui maong eina hāngda khaleina. Na khalatta Varivarāli theikhuilu, kala Varivarāli phālu, kala Varivarāwui khamathā chi na khalattala theikhuilu. Nawui otpamli zatlapai, kala nawui katam kashili zatlapai, nawui mirin kayākha ngarang zatlapai, Varivarāwui kaphā chi theikhuisa. Kala arui ngathor hāngda khalei chi china, Varivarāli phāyanglu, kala ali mazapyanglu, awui kaphā chi theisa jina chi. Ana David hina ali masotmingailāk haowa da hāngda khaleina. Ithumli, ithumna text chi ngairon ngaironda pātākha, Varivarāli khangakaobing mavātlākmara, kala khavāt ot khamathāthā kachungkha eina somira da hānga. Ithumna Psalms arui pākahai, ithumli Nancy na pāmikahai chi china, Proho ili homkhamina, ina mavātlākmara jina. Kathi kili zatsai chirala ina mangachilākmara jina. Iwui ningli tu machimara jina chi. Tu china hi. David hi kathi kili zatlāka, kha chithā sālala ana mangachimana jina. Kaje Varivarā hi lei jihaokida. Chimang maningla David wui khavāt kachungkha leisāra. Ramli zatlaga awui kathai kachām kachungkha leisāra. Mavākapai, maungshungkapai a hi kachungkha ngaphangdalei. Kha chithā sālala ana shitsanga. "The Lord is my shepherd, I shall not want. I shall lack nothing." I khikha mavātmara jina chi. Ili saikora hi ana ili chipuimira jina. Iwui darkar kasā athishurda ili chipuimira jina chi. Ithumli message hi tharlāk eina mathingrik eina ithumli hāngda khaleina. Bible hi ithumna pālui, pālui jiakha ithumli shāngngai, shāngngai tui hi chungmeikharda rāzai. Ina nathumli hāngda khalei hi prosperity gospel hāngda khalei pa maningmana. Kha hi hāngda khaleina. Lan saikora hi, ot khamathā saikora hi Varivarawui eina kharāna. Chieina ithumli Bible li pāyangakha, lan saikora hi Varivarawui eina rāhaokida Varivarawui vang shichinlu kaji hi ithumli hānghaida khaleina. Da kachikathābingliva, Varivarali makatheibingliva lanna kachungkha mataisangmi mai. Kaji athumwui vang chotkhavai ngasai kaji hi ithumli Hashokmiwui Bible na hāngda, Hashokmiwui lairik china hānghaida. La Varivarali makatheibing kachungkha mataisang sālapai, kaji lan china athumwui vang chotkhavai ngasāhaowa. Ngayāshong tuntun shanshan machuk thaithailaga mapivāngasakna lan chiwui vang eina da hāngda. Varivarali makatheibing chi chithāi. Awui stocks, ya, iwui stocks crash sāi kaji, iwui mutual funds shoi kaji, bitcoins shoi kaji, ya. Iwui hi hack rāsāthui kaji, iwui hi rārithui kaji, hi sāi kaji da. Hikathā hina mapingasakna da hānga. Kha Hashokmina hāngda khalei pa, kathā khalei jiakha, ithumwui lan, Varivarana mida khalei lan saikora hi Varivarawui eina kharāna jiakha, china ringphāngasakki jida. China ningyāng ungsakki jida, kala chi ningyāng khaung chiwui manga eina ana mibinglila ngachonmi da hānga. Da hina Varivarana ithumli arui hāngda khalei chi. Ot khamathāla kachungkha ngarānsangmilei. Nali milākra, nali provide sāmilākra jina. Kala chi lanmang maningla, ringkaphā, ning ringkaphā kala contentment, ichichā khalatta shaphaira da hāngkashapa chikathāwui eina saikora chi nali sangmira jina. Lan hi ramiya, kala lan hi akhana, kala ringkaphā hi akhana. Ya? Lan kachungkha leilala maringphā rarmi kachungkha lei. Kha ithumli Bible na khi hānghai khala jiakha, ringphāngasakkila Varivarana da hāngda ithumli. Hi tengteilāk kahai akhana, ina pākhui mamanda, ina hi lairik pā mamanda hi aja hili samphanga. Ringphāngasakkila Varivarana ni jida. Lan hila Varivarana kha ringphāngasak chila Varivarana da hānga. Chieina lan leihaowa da ringphā phalunghaora kaji maphaningpaimana. Oh, Varivarana mikho kaji hi ina nathumli hāngngaina hi. Davidna hi awui experience hi share sāda khaleina. Ina ishiwui shimkhur hi, ithum hi, zarvāngarā hi tharukna. Ishāvā eina ishāvā hi tolop mazāmana. Aja hi, hithāda college li, science kathāli rāra kaji hi, iwui ningli hanshithānaoli kala mazangsāmana. Iwui ningli kayāng hanthānaoli kha tara marāzangsāmana. Iwui ningli khikha marāzangsāmana. Mai inala machuka khareli Bible tamphoklaga, ila education value hi theiya. Mai college khamathā hina education value khamathāla chungmeida tamchitheiya kaji hi ina shāya, kala ina theikhui mamana, ojābingli observe sālaga, kala ila tamngaiko kaji hi ina seihā sāya. Kha ina iwui budget athishurda, shimkhurwui condition athishurda ina khikha mamachukmana. Ina entrance test zatmamanlaga, iwui M.Div kupkahai atam chang entrance test zatmamanlaga, psych hi rāngphanga. Kala chithāda rāsamkaphang eina, thangkha hi, i hi entrance test la kupsārao, chieina interview khuimaman leilaga ina, ai, i thaokai jino. I thaokai, khi thaorai jina, i fee hi mashanrarmara, chungnaowa. Da ina cancel sāhaina. Chieina hapta khani kathum leilaga hithāda call rāsai, hi rāhaoro, hithāda arrange sāra, hithāda arrange sāra kaji. Aja rāshungda, iwui hi ajakumna theological journey hi, Varena tamkazatda khalei hi, ajakumna zingkum 10 kashunghaira. Kha ili khikha mavātmimana. I tharnahaowa kajiva maningmana. Kha ithumwui khangazan khavāt saikora chi pokha, kala awui wungram tekmatei khavai hithāda shichinakha, ithumli, ithumna ningkachāng mataimeikhada ngarumsangmi kajina. Arui seek the Lord da hāngda khalei chi china. Shangkhabing eina tangdala thaira jina. Kha ali khangakaobing khavāt mangavāmara jina. Ithum hi ningsanglāk eina thukmeikharda machuksa. Ithumli hi hāngda khaleina. Kala Davidna hi eina matangaimana. Kha ana hāngna, David, naoshinaobing, naoshinaobing, rālu kajina. Rālu, ina nathumli hāngchitheika. Nathumli sinā mika kaji maningmana. Nathumli sinā tengko, nathumli earring hi mika kaji maningmana. Gadgets hi mika machimana. Mobile phone hi mika machimana. Rālu, Varewui tui hi ina tamchitheikina. Vareli kathāda ngachee, Varena ithumli kathāda somi, kala Varewui ningyāng khaung chi kayākha rāng kaji hi ina tamchitheika. Rālu kajina da, iwui mangāli rālu kajina. A hi awor. Kala ithumna mik eina matheikapai, pāng eina masāzikapai, mina masākahai mikapai awor hiwui magun hi ana thei. Chieina ithumli David hina hithāda tamchithei. Pākakhuibingli hi theiranu na. Kala ithumwui Jewish naobing, kala ithum okathuili leida khalei, pākhuida khaleibing saikorali theirane. Awor hi makun, Varivarali kathei hi, hi makun leirāka, sināli langmeikharda mikashapa, ringkaphā kala ningyāng khaung mikashapa chi Varivarawui tui kho, kaji hi ana ithumli text eina chitheida lei jina. Jewish bingwui vang hi compulsory na, sāphalungki kaji otna. Naoshinao ngarā, avāva ngarā hina naoshinaobingli mathālāk eina guidance khami, tamchithei zat ngayāshong, Deuteronomy khalatlui akhum 6, tuizā 6 to thāda 9 thāda chili ithumna pākha chi mathālāk eina samphanga ya. Na khalattala Varivarawui tui chi theilu, kala Varivarawui tui chi na khalatta katheimang maningla, na kapi chitharanla Varivarawui tui chi naongarāli tamchitheilu, na ngakarthui chitharanla tamchitheilu jida. Ta chili khanimang samphangda lei chi, apam hi. Kapi atamli jiakha ngayāshong, ngakarthuili jiakha ngashunshong. Ta chikathā hi tamchitheilu jida. Chithāhaiakha, chithāhaiakha mathāsangra jina. Hithāhaiakha nathum ringra jina. Hithāhaiakha nathum nganingshapra jina. Ithum hi, ishi chinaongarā kathum hi, mayarnao kathum hi, nganuilakha ina phaningchingda khalei akha hi khikhala jiakha, ithum hi ngasotnaobingli yangvālaga shimli maungngaimana. Kathākhala jiakha shim hi khung hi ishāvā eina ishāvā hina ot chi horzak, ngarakzak, tāzak, tārak eina ichichāwui hi khaimeilaga hi sāphalungra kaji hi lei jina. Kala chimang maningla ithumli lecture hi mishonshon jina wo. Chieina ithum hi nganāsānao, kala ot rāsāsānao, ngasotnaobingli yangvākha ngasotnaobing chi free sālāk eina yaothuizat. Kala ichichāwui sāngaingaili sāzat. Kha ara ina yangung kaji eina, ina phaptai. Yo, university, top university bingna matamchitheikharar, awor chi ithumli tamsangmisai. Vareli khangachee chi ithumli tamsangmisai. Ajawui okathui professors bingna matamchitheikharar, awor, Vareli kathei, Vareli kaphā chikathāwui awor hi ithumli ningli shaptit sangmisai. Chieina ithumli kasuirāla ithumna nganingkashap apong kachungkha samphanga. Ithumli pailāk eina ithumli matāzangngasakna kasuili. Hithāya, ithumwui awor, Vareli katheiwui makun chi hithākho. Chieina naoshinaobingli hithāda hāngmachin maronda khalei, hāngchithei maronda khalei hi ithumwui khamataiya akhana. Ithumwui Tangkhul, kala nawui shimkhur, nawui ramnao nganingkāngasaka jiakha, rārāda khalei thot hili mathāngasaka jiakha, ithumwui equipments hikathā hina maningda. Khamatailāk eina ithumwui wuklungli awor, Vareli kathei, mina marithuimiki kaji, mina masākhaimiki kaji, hi tamchithei hina khamataina kaji ina shānkhui. Ithumwui building hi kaihaora, thangkhava pārhaora. Manipurli RCC building kachungkha sāsai, ajakum, aja rai hili hotlāng sāhaira. Gazali building khamathāthā kachungkha sāsai. Chi kaiserhaira, hotlāng sāserhaira. Jericho wall hi kapai maningna, Bible li hāngda khalei. Kha chieina tangdala kaiya. Israelwui phaklang kapai maningna, phakho kapai maningna. Kala athum Israelwui khamong, phaklangwui khamong, wallwui gate chi, chi marar shaphaida hānga. Kha chithāsai chila kaihaowa. Assyria, Babylon bingna rai rākatā eina chiyākha khamarara pangshap khaleiya khamong chi ngaleili phumhaowa da ithumli chapchat china hāngda. Aja ithumna yangsangphalungki kaji, ithumna ningmiphalungki kaji chi, ithumwui yang, atam, ithumwui lan miphalungki kaji chi, naoshinaobing chili Vareli kaphā tamchithei hi hina khamataina kaji hi ina message hina mingaina. Ithumwui Vareli kaphā hina khamataiya kho kaji hi ina nathumli hāngngaina. Ina hāngkahai thāda, Davidna naoshinaobing chili sinā lupā lan mamimana, kha Varivarāwui tui mi. Arui ina hunkha, kateokha shorten sāhaina, atam makhaleiwui athishurda. Ina nathumli kateokha hāngluishitke. David hi kachot kachāng khangphang atam chili Varivarāli ngakaowa. Israel hi kachot kachāng khangphang atam chili Varivarāli ngakaowa. Chikathāwui vang eina Varivarāna kanshokmi. Chithākham eina kanshok khami chi, i khalattawuili haikahai hi maphāphalungra kaji hi Davidna ithumli haimida lei kho. Awui naobing, Psalms 78 chili pākha, hikathā hi hāngmachinlu, nathumwui naongarābingli hāngmaronhairu. Chithākha naongarābing china naongarābingli hāngra kho. Kala naongarābing china mapharārangda khalei naongarābing chili hāngmaronra kho kaji hi, hikathā hi testimony hi pākhui samphanga ithumna Psalms chi pākha. Hina awor, Varivarāli kathei, Varivarāli kaphā, Varivarāli khangachee, hikathā hina ithumwui yur kala ram matātungsakna. Siphan zingrot chili nganingkashapa makun chi hina miya. Ithum hunkha seihā sāsa.